dito lang, huwag dyan, dito. Nandaya ka eh. Dito din yan, oh. Oh, ito mo ha. Ito mo ha, tisit ko ha. Oh, di ba? Oh, ikaw din, dito ka. Dito, masyado ba? Oh, yan. Tira. Oh! Galing! Yes! Galing! Sabay. Dito, dyan! Daya ka eh. Kunin mo. Dito ka na. Dito. Daya ka eh. Yan. Sabay. Kupa. Yay! Hindi mo lang. Yan ha. Oh, yan. Okay. Shoot. Oh! Ito ha. Kunin mo. Ay, madraya eh. Walang ganun. Dito. Oh, yan. Ay, wala. Ganyan na. Galing! Wala kasawa-tawa eh. Yay! Tapay.